Mi clami Mario Facile, o soi in provincie di Buenos Aires, Argjentine. La mê famee e je di Glemone dal Friûl. Cjapitul 5. L'om denant dal so limit. Cuant che tu fevelis denant di Diu, no sta vê presse cu la tô bocje e no sta spesseâ masse, parcè che Diu al è in cîl e tu su la tiere. Par chel viôt di jessi misurât tes tôs peraulis, parcè che cuant che si messedisi masse a nassin i siums, e cuant che si tabaie masse al ven il discors stupit. Po ben, cuant che tu fasis un vot a Diu, no sta intardâti tal sodisfâlu, parcè che lui nol cjale di bon voli i stupits. Il vot che tu fasis, mantenlu. Nant no fâ vots che faiju e po no mantigniju. No sta lassâ che la tô lenghe ti fasi pecjâ e no sta mai dî denant dal representant di Diu che si tratave di une promesse fate cence pensâ sore. Par no che Diu si inrabii par chel che tu âs dit e nol fischi dut ce che tu âs dât dongje cul to lavôr. Cuant che si à masse sium tal cjâf e masse mateteâts, no si misure lis peraulis, ma tu viôt di vê timôr di Diu. Altris massimis. Se tu viodis te tô tiere il puar folpeteât, il dirit e la justizie tibiâts, no sta dâti di maravee robe, parcè che un sorestant al è sore di un altri sorestant e lu ten di voli e parsore di ducj i doi a àn ancjemò altris sorestants. La furtune dal paîs si à di viodile dute insiemi e il re al è servît pal ben dal paîs. Chel che al è tacât ai bêçs no si sacie di bêçs, chel che al è tacât a la robe nol tire sot mai avonde. Ancje chest al è un nuie, cuant che e cres la robe, a cressin ancje chei che la glotin. E ce vantaç aial il paron, se no chel di savê di jessi siôr? Dolce e je la sium di chel che al lavore, che al mangji pôc o trop, ma la passuderie dal siôr no le lasse sierâ voli. Une altre brute robe o ai viodude sot dal soreli, une ricjece che il paron al rive a tignili cont, ma a so damp. Chel patrimoni al è lât malamentri par un afâr mâl fat e tes mans dal fi che al veve metût al mont nol è restât nuie. Come che al è jessût crot de panze di sô mari, cussì al tornà a lâsint come che al è vignût, cence vê ingrumât nuie di puartâsi daûr cun dutis lis sôs vitis. Ancje cheste e je une brute robe, come che un al è vignût, cussì si 'nt va. E ce vantaç i restial dopo di vê fadiât divant? E in plui al à vivût ducj i dîs de sô vite tal scûr. Si è stufât di murî, al à vût malâs rabiis. Dut al sucêt par volê di Diu. Ve alore ce che o ai capît che al è ben pal mont. Al è tal mangjâ, tal bevi e tal viodi il bon esit di dute la fadie che si strussie sot dal soreli tai dîs contâts de sô vite che Diu i à dade. Al è chest il so distin, e si à di dî ancje chest, che se Diu i dà al om une vore di robe, di rivâ a joldile, a vê la sô part e a joldi de sô fadie, chest al è don di Diu. Cussì l'om nol pense masse a la sô vite che e passe, parcè che Diu lu ten impegnât cu la jonde dal so cûr.